Thumnairokno belai kheno hambai tei kha kaham yapharo. Tei tini chini o Beltoisa amchaini jotto lukurok tini Bubagrani thansani khorang yachagwi, tini Bubagrani bwskango chobani khorangno kwplai khlaina bagwi, yak bai yak, kha bai kha baksa, yak bai yak baksa, yapri baksa khlaiwi chobao log rina bagwi chini Beltoisa amchaini jotto lukurok tini Bubagrano khatung khasa khe lama sokphaikha. Ang aboni bagwi ang Tipra Mothani wngwi tei Bubagrani wngwi borokno bo belai kheno kha kaham lama sugo. Tei Bubagrano bwskang ADC phainaini je 4 tarik ADC ni chongmari o Bubagrano kwbang kwbang vote rwui chwng Bubagrano o hani phan tisi yaphar phinai hinwi chini amchaini jotto lukurok belai khatung laijak. Tei thumnairokno tei chini Swrang Chatini chini channel rokno ang belai kheno kha kaham yapharo. Tini chini o dibor jorao chini Beltoisa amchaini jotto chini lukurok chini Bubagrani thansani khorang yachagwi tini 28 ta family, 62 voters tini Bubagrani logi ri phaikha. Tei o amchaini jotto lukurok belai khatung laijak Bubagrani thansani marino yachagwi Bubagrani kwbang kwbang khe vote bai o hani phanno teisa Bubagrano yapharlainani bagwi. Bo bodolno yakarwi tini o jaga o? Tini kwbangma bodolni phaijak chwng, chwng as a Tiprasa. Chwng party no torjakyawi jesa party phano khlai tongdi. Joto Tiprasa o amchaini tini Bubagrani logi o bini khorang, thansani khorang yachagwi tini joto logi phaikha.